Шупашкарти Энгельс урамӗнче пилӗк хутлӑ ҫурт стени ишӗлме пуҫлани тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Следстви шухӑшӗпе ҫакӑ ҫурта пӑхса тӑракан компани хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламаннипе ҫыхӑнма пултарнӑ. Ҫав вӑхӑтра Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫакнашкал лару-тӑрӑва лекнӗ пӳртсем татах та пур. Шӑп та лӑп ҫак ҫуртра пуш уйӑхӗнче витӗрех йӗпеннине пула пич енӗн стени ишӗлнӗ. Юсав ӗҫӗсене халӗ кунта «Город» компани ирттерет. Кирпӗчӗн пӗр пайне сӳтнӗ, ҫӗнӗрен купаласа ҫирӗплетнӗ. Пӑтӑрмах мӗн сӑлтавпа тухни паллӑ. Экспертсем шутланӑ тӑрӑх, йывӑрлӑха татса парас тесен ҫурт тӑррине тӗпрен юсамалла. Ҫакна вара чылай кӗтес пулать. 2008 ҫулта ҫивиттине урӑх компани тӗпрен юсанӑ. Технологие пӑхӑнмасӑр ӗҫленине пула виҫӗ ҫултанах витӗрех шыв кайма пуҫланӑ. Пӗрмай нӳрӗк тӑнӑран йывӑҫ конструкци ҫӗрсе кайнӑ. Ку пӗр кунта сиксе тухнӑ ыйту мар. Ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компани малтан курмӑш пулнӑ, халӗ юсав ирттермелли сметӑра пысӑк хак палӑртать. 2008 ҫулхи юсав хыҫҫӑнхи ҫитменлӗхсене пӗтерме Пирӗн 9 миллион тенкӗ пуҫтарса памалла, теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Сӑмах май, ку вӑл Шупашкарти пӗртен-пӗр нушаллӑ пӳрт мар. Ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче тӑватӑ адрес шута илнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн регионти штабне Хевеш урамӗнчи 11-мӗш ҫуртра пурӑнакансем пынӑ. Ҫурт стени ятарласа ишнӗ пек курӑнать. Тӗрӗссипе вара туалетсенчен шыв кайни витӗм кӳнӗ. Кунта пурӑнакансем темиҫе ҫул хӑйсен укҫипе юсав тума килӗшмен. Халӑха ӳкӗте кӗртсе ҫак ыйтӑва татса панӑ. Инженер-сервис компани ертӳҫин сӑмахӗпе, ку чӑрмав тавра чылайранпа пуҫ ватаҫҫӗ. Ҫурта тӗплӗ юсав кирлине ҫирӗплетме экспертиза ирттернӗ, документсене ҫурт-йӗр фончӗн управленине ярса панӑ. Малтанхи хуравра укҫа уйӑрсан 2022, 2023 ҫулсенче пулӑшма шантарнӑ вӗсене. Анчах вӑхӑт иртсен тепӗр ҫыру килнӗ. Унта укҫа пухасси 95 процентран сахалраххине, ҫавӑнпа 2042 ҫулччен нимӗнле улшӑну та пулмассине палӑртнӑ. Укҫине халӑх хӑй тӗллӗн пуҫтарать. Ҫавӑнпа ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компани нимӗнле витӗм те кӳреймест. Шанӑҫӗ пур, юсава ҫывӑхлатма укҫа пухассине шӑпах 95 процента ҫитермелле те, тет фонд ертӳҫи. Комисси ҫак вӑхӑта куҫарас пулсан та 2024-мӗшӗсӗр ним палӑртмалли те ҫук. Унччен вара кӗркуннене чӑтса ирттермелле, хӗл каҫмалла, тепӗр ҫуркунне пурӑнмалла. Ҫак хушӑра пӗр ишӗлме пуҫланӑ вырӑн татах юхӑнса пырасси паллӑ. Яваплӑ компани ертӳҫи малтанласа пӳрт тулашне ҫурта пӑхса тӑнишӗн тата кулленхи юсавшӑн тӳлекен укҫапа йӗркене кӗртес меслете вырӑнлӑ тесе шутлать. Ҫурта тӳрлетмелли вӑхӑта кӗскетмелле тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен 19 ҫул ку ҫак япаласем кӗтсе тӑраймаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки пурте пӗрле пуҫтарӑнса комиссине тепӗр хут пуҫтарса ҫак вӑхӑта кӗскетсе кӑҫалхи ҫуллахи вӑхӑтрах ҫак ремонт ӗҫӗсене пуҫламалла тесе шутлатпӑр. Халӑх фрончӗн хастарӗсем республикӑри мӗнпур пурӑнмалли ҫурта тӗплӗн тӗрӗслеме сӗнеҫҫӗ. Унсӑрӑн ҫакнашкал тӗслӗхсем тупӑнсах тӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов.